ang IWF ini AGS so saudara nujamatia tei ang jotono ani khane hamjakma tei sobani kulumung ya pharui ani IWF ti jara central ni tongnai tei division ni tongnai jotono ani khane hamjakma sobani sibaya pharui tini ang khakaham tei sini GS thamani no tei bisa ang tini media wo ma phaika hingke tini seng kok sathai klaigo sini AGS je bomiago sini IPF ti শাখা সংগঠন IWF tini GS tini je miago tipramo thago joining roimani jagago kok samani no tini ani AGS ngai ani sak an tini basai ma khaika tini bo sagai klang thangka je sara tripurani IWF tiro bekhabaija te central nibade division jara division tongnai IWF tini jara tongnai ro borok bahani bekhabaija te je jagao thangani tongmani gari guramaya te kahake mo thang phai umaya ni bangai kesabai tongo hai samani no te tini ang saklaiga ni ma phaika tomani himale tini je bo samani ungkha belai ke saya sini bo tini president secretary borok konosi sini IWF tini thangai thangkho je tongnai bad baki assistant secretary tei vice president joto sung tabo bo thik tongo tabo bo tongmi tongkho tei division no joto jagao tini ang AGS ngai joto ani IWF ti songno ang communication khaika tei call khaibai mani joto thik tongo ke jagao thangbai thangya borong bo khabai ni thangya haini bangai ang tini baidota angi thangka ang omono kok thirogani bangai kok sagani bangai sung tini bokbangma kok samani jagao je jagao sung ani IWF ti songno ang call khaibai joto no sumani jagao joto thik tongo je jagao je division as kebang ma 31 ta division no ang joto communication khaipaika je jagao IPF ti diman tripuralen diman no teigai jati no pyogani hoi sanga soba khaigai khaikhani go IWF ti ro tini IPF ti no loge rogoi sing tini borongni sakha সংগঠন ngai soba khlaiyani tiar ngai smai khaigai khaimani jagao ke bulore yakho haini bangai sini AGS tini sini GS tini samani belai ke kok saya haini bangai ani IWF tini torop theke borok belai ke sining jakha belai ke borok jole jakha haini bangai ang tini ani sago wan sobui nake ani IWF ti songbai ang kobong jagai ang tini ma phaika tini kobang masini kok sathai tongo joto tini communication khaikhani go kebo borok khabai jakrui ani bangai ang tini mono palta kok sani ma phaika kok jogani norokni IWF tini buskango norokni tai tamo samung khaijana rok tong sini samung to kobangma khaijaknai tongo je jagao जों president thangai paikha president ni seat boni khaligo जों fill up khaimeyakho bono fill up khailai wani bangai sini GS tongkho जों GS ni logo thangnai 9 tarigo जों asok laikha koksap laikha apro nigo जों salaigo sini president je thangai paimani jaga oro nigo khali tongmani jaga जों oro fill up ma khainai je fill up khaikhanigo je salok manai je jugota bono noson marnai omo haike joto sini IWF tini joto central committee ni joto division ni borok sai sago tei kaisako tei sini je IPF tiro tripuralen demand je khaigai tongmani no borok ni je wan thanigo krui haiknai saka omo bo ongui manya je IPF ti 2009 ni simi tripuralen demand no teigai tei jati no kyogani hnoi joto
জাতি দফানো কক যত জাতি দফানি থানি কক সাগै কক পিरै সুবাগै তিনি তৈ ফাইমানি জাগাবো তিনি বতংখ উলো বতংনাই bo kuno dino triplan diman keri ngimaya sini jejias samani bela ke bosaya saka tei thangmani bisingo joto saja ya ngai thangai mano haifano oro jagao kaisa family no tei ge yaksi suloi samani bela sabiya khani bangai sini briro omo kaisa bo haja ya ke thangai paidi haja ya saja ya ke boje jaga thangai mano sengbono romoi naro ya omo haike kok samani go seng sasagliya omo haike tini kebang ma ane IWF tini divisioni tini presiden secretary ngai omo belai ke saya engka madam no omo no tini omo kok tun mar nai omo haike ani thani pressure khaijaka thani bangai ang tini press meet ma khaika ba kok tun roga ni manai ka omo kono dino family matter ba family omo party ya omo joto IPF ti borong ni je party decision by no almost some candidate je sini madam gitano candidate jogo boni upojukto ni bangai oro jaga go boni family go je boni background no yaksi shuri samane silui sagai bo tini thangmani bo belai khesaya hambai